Una vez ya finalizado la ejecución del Google Cloud, del Terraform, en nuestro proyecto, podremos acceder ya a nuestra cuenta de Google Cloud Platform y podremos observar que se nos han creado nuestros nodos, en el caso en el Compute Engine. Y si vamos a Kubernetes Engine, vamos a poder ver que se nos ha creado nuestro clúster de Kubernetes. Entonces podrás ver que tiene de nombre Default Cloud Go Course GKE, que son los nombres por defecto que tiene nuestro proyecto. Si accedemos a nuestro proyecto, que los descargas desde GitHub, hay un archivo que se llama variables. En estas variables tú puedes cambiar tanto el nombre que le quieres poner al proyecto, el nombre de la organización, las subredes, aunque estas subredes te recomiendo que no las cambies, y la región en la que queremos desplegar todo. Entonces, lo que hace para crear el nombre es utilizar el workspace por defecto que está ahí Terraform, que era el default. Entonces pone el nombre de default, el nombre de la organización, el nombre del proyecto y el nombre de nuestro cluster, que en este caso se llama GKE. Entonces, para poder acceder, o sea, tenemos aquí, no, chévere, pero ahora, ¿cómo accedemos a él a través de la consola? Para ello tenemos que acceder aquí a nuestra consola e instalar una herramienta que nos ofrece Google Cloud que se llama G Cloud, que es como la forma que tiene Google Cloud de interactuar con su API. Entonces, buscamos G Cloud install, nos vamos a una página de Google para ver cómo se instala el SDK de Google Cloud. Y aquí podrás ver todos los cómo instalas para todas las herramientas, tanto para Linux como para otros sistemas operativos. Una vez instalado, vamos a nuestra consola y hacemos lo siguiente. Gcloud, limpiamos nuestra pantalla. Gcloud out login. A lo que hacemos esto, se nos va a abrir en nuestro browser nuestras cuentas de Google y vamos a seleccionar con la que queremos loguearnos. Entonces accedemos, le damos a hacer permitir y listo. Ya estamos logueados. Una vez logueados, como podemos ver, damos Google Cloud Aulis para ver las cuentas con las que estamos logueados. Como pueden, ahí están las cuentas. Limpiamos. Utilizamos el siguiente comando para descargarnos las credenciales de nuestro Google Cloud. Entonces pegamos, decimos Gcloud Container Cluster Get Credentials, Default Cloud OS, el nombre, o sea, qué credential el nombre de nuestro clúster, la zona en que está desplegado, que es UCS 4, y el proyecto dentro del que está, que es Cloud OS. Damos Enter. Él se descarga todas las credenciales para poder conectarnos a nuestro Google Cloud, nuestro Google Kubernetes Engine. Y ahora sí, ya podemos utilizar los comandos de Google Cloud, de Google Kubernetes Engine. Para poder utilizarlos, tenemos que instalarnos la herramienta de kubectl. Para instalarnos kubectl, nos vamos a la página de Kubernetes, kubectl install. Aquí está la página de Kubernetes, instalar. Buscamos la versión que más se nos acople al sistema operativo en el que estamos trabajando. Podemos instalarlo de esta manera. Incluso una versión que nosotros queramos. Por ejemplo, instalar binario utilizando curl. Aquí vamos a Linux y decimos como la que utilizamos esto, copiar, pegar. Y aquí dice release, buscamos la versión que nosotros queramos. En este caso, por defecto, se va a descargar la 1.15. Das enter.
Esperamos un momento que se descargue. Pesa aproximadamente unos 40 megas el kubectl para podernos utilizar la línea de comandos de Kubernetes. Una vez que se descargue, lo que hacemos es mover ese binario a, al patch de nuestro sistema, que en este caso, por ejemplo, es user local bin. Metemos ahí nuestro kubectl y una vez que está ahí ya lo podemos utilizar en nuestra herramienta. Si vamos aquí, si vemos aquí, ya tenemos descargado nuestro kubectl, lo he descargado dentro del proyecto. Lo que tienes que hacer es sudo mb kubectl user local bin, así. Se mueve ahí y ahí ya, a partir de ahí ya lo puedes. Como ya lo tengo agregado, lo que voy a hacer es eliminarlo de aquí. Y lo que hago es kubectl get nodes. Limpiamos primero delante de la pantalla. kubectl get nodes. Y ya debería mostrarme los nodos que he creado con el Terraform. Como pueden ver, ya todos los nodos están ready. Se han creado hace 18 minutos. Y listo. Ya podemos desplegar nuestras aplicaciones en Kubernetes. Espero que este video les haya sido de super ayuda. Pueden ir pausando el video para ir entendiendo algunas cosas que no explico muy a detalle, por ejemplo, como instalar el G-Cloud. Buscas en Google instalar G-Cloud en Ubuntu, en el sistema operativo que tú prefieras y rápidamente encontrarás una solución para hacerlo. Luego simplemente es aplicar los comandos que te los voy a dejar en el repo de GitHub y también te los voy a dejar en la descripción de este video. Sin más que decir, pues espero que les haya gustado. Si te gustó el video, dale un like. Si no te gustó, dale un dislike. Suscríbete para poder seguir creando más videos, más contenidos acerca de este fascinante mundo como es el de DevOps, automatización y cloud computing. Muchas gracias. Que la pasen chévere.